Чувашин правительственный черед Серларвенчер республика Бурлухин улжен в небах садух речь паянчам бегех Чувашин кожалхи тогда щедес и гечулхих из не и кем шхучнить меешенчеш кашнын чехвал ус не балартмалла. 1 миллиард 100 миллион деньги. Кажал республика хызни тада шаган чухли бузыкланать. Чувашин ердюзи Михаил Игнатьев каланы дырых, бурлыгат рыслене хыщын, канаш хулне малдан балыртын ген шыралы улды миллион деньги ытларах параща. Хушман ухрат индустрии паркне туны жерекая. Харуш сырлых идывне малагаларза пірбіне яхын тіріслев турнике джепеш улагартлаган хадер. Пуре шырвун улды миллион денгелых туянеш. Везене культур тада врендю чурдезене вырнаштараща. Шагыче падемышлев шлеме их шырвун вижи миллион деньги лагерлі бөлі. Хулазембе район зіне девешеген үкша денге 1 миллиард 100 миллион денгелік бұзықланмалла. Шапла вара оның сумми кыжал 21 миллиард денге бетанлажы. Шағы білдіргенден 15% яғын бұзықрақ бұлайды. Хыды ғаяжа езе дұға сіне ергене керде себе 90 миллион денге бұқсақ варашы. Халық пұжары 5 иғынны программы республикара анышлы бұрнышланады. Елзембе хулазенде бұрнаган зіне хавхаландара стілевбек күтіліпе ураган үкша денге де өзі. Утмыл 5 миллион денге хыснанаш нетне хыш халық ғытаган проектсіне бұрнышлама тада шағын жүхлік көміл ойырна. Шапламайба варапалыртны сене вишлеме икшірді ғырвыны миллион денге бұқсақы варашы. Пілдіргебет әнлаштарзан ку веші ғуда яғын бұзы крақ. Ате садесіне дуны, врені шүрдесіне юзаны, сыватмыштен бұрлықне бұянлатны шереде ғаймала федерация шайын ден келіне ұқша. Чывашиян финанс министра Светлана Енилина палыртны тұрық, ұлжын ұзем күшін республика хысны алы белік миллиардта пилікшер миллион денге бет әнлашмала. Республика Гларым Вали Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.